Bradley, efo amser y lle droi, mae yna ddau ddyn o'i flaen o. A hawdd un o heini, a mae Cadwalydd yr yno. A mae'r Pêl oddi ar y lein, ac ar ôl 6 munud, gosod yn ei ddod hyd yma am gol. Rob Hughes. Drech uchel geisio gan fo, yn cael ei rhwystro ond y Pêl yn dod syth nôl at gyn chwaraewr y Fflint. Dyma fo Hughes eto. Hwna'n ergyd well gan Hughes. A nath Ruston i gollwn ni. A mae Sean Bradley wedi troi y Pêl i mewn. Ac yn erbyn llif y chwarae ar ôl 7 munud ar 20. Mae Caernarfon ar y blaen. A fe sgoriodd Sean Bradley yn erbyn y Fflint ar yr ofal ganol fis dwytha. A fo unwaith eto sydd wedi rhoi y Caneris ar y blaen heno. Edwards a Hayes yn brwydro am y Pêl. No Edwards i mewn yn ddewr, a'i gic obeithio lo ymlaen, yn syrthio Rob Hughes. Rob Hughes yn ergydio. Ac arbediad da gan John Ruston. Nath Rob Hughes ddal yr ergyd na dda. Ond arbediad un llaw dda gan John Ruston. Hart. Codi'r Pêl i mewn i'r cwrs Cosby. Nash yn cael ei ben ati. A Gorzinski yn gollwng y Pêl. A bron iddo fo greu problem fawr iddo fo'i hun. Ond y golwr ifanc o Wlad Pwyl yn ymateb yn ddigon sydyn i adfer y sefyllfa. Dan Roberts. Taro'r Pêl yn ôl, doedd hi ddim y bas o'r yn ôl. A mae Ruston i ddod yn bell allan i gwrs Cosby i drio adfer y sefyllfa. Hayes am ei ddwy. Wel, dwi'n rhaid i golwr y Fflint ddod allan i gwrs Cosby i gyrraedd y Pêl gynta. Ond yn y pen draw, Ruston yn rhoi'r Pêl i ffwrdd ac yn ei absenoldeb o. Dim golwr rhwng y pist i'r tîm cartra a Michael Hayes yn taro'r Pêl i dor hwyd. Howard. Yn ôl at Jake Phillips. Phillips. At Bradley yn y cwrs Cosby. Croesiad isel Bradley yn cael ei chlirio ar yr ail gynnig. Griff John. Taro Pêl ymlaen. Kai Edwards. O dan bwysa. Dan Rob Hughes yn colli'r Pêl. No Edwards yn taro Pêl ymlaen. A mae Mike Hayes yn rhoi'r Pêl yn yr hwyd. A dod y chwiban eisoes wedi mynd. Llyman, y dyfarnwr cynorthwyol. Wedi mynd yn un gynnar, Hayes yn cam sefyll. Ian Donahue. Yn ergydio! Nachi gol! Gwych gan Ian Donahue. A mae'r ail waith yn tymor yma. Mae o'n sgorio ar gael castell. Gol wych gan Ian Donahue. A mae capten Caernarfon wedi rhoi'r ymwelwyr 2-0 ar y blaen. No Edwards allan at Bradley. A mae Caernarfon efo'i cyffonau fyny bellach. Y Pêl ymlaen at Hughes. Hughes yn troi un ffordd ac yn ar ffordd arall. Ac yn ennill cic o'r smotyn. Unwaith a ddoi'r llawr yma na. Fe bwyntiodd Mr Pratt yn syth at y smotyn. Rob Hughes yn erbyn i hen glwb. A mae o'n gyrru John Ruston y ffordd anghywir. Ac am y trydydd tro y tymor yma, mae Rob Hughes wedi sgorio yn erbyn y Fflint. A bellach mae'r ymwelwyr 4-0 ar y blaen. Hugh, ti'n gwenu? Mae rai bod chdi'n hapus fo'na. Ie, perfformiad gwych i ffwrdd y catch eto. So, dyn ni'n gwneud gyd y pethau budur, be maen nhw'n fel arfer yn gwneud. Ac dyn ni'n gwneud dyn ni'n gwneud dda yn y Fflint. Mae'r system dyn ni'n chwarae yn ebyn nhw ar nhw newid pethau. A nhw dechrau'n well na ni. Ond ni oedd y tîm yn mynd i ennill y gêm yn diwedd. 4 gêm i fynd dwan. Dal i freuddwydiau am Ewrop? Bob tro. A bob pwynt mor bwysig yn y 6 uchafyd. So, hapus iawn o'r perfformiad a jyst cymeriad bob gêm am hwnnw'n dod. Ian Donahue oedd y capten heno, a nath o sgorio dipyn o gol hefyd.
Do, fel ti'n dweud, dwi wedi bod yn tri cael o'i mynd i fyny i cymryd y free kicks yma trwy adeg. Mae wedi sgorio 3 rwan. Mae hwnna'n wych. Bydd o'n ddiddorol i weld hwnna'n ôl. Bydd o'n ddim gwell free kick blwyddyn yma yn bob Pêl-droed. Mae 30 lladd, 35 lladd allan. A mae wedi rhoi yn y top corner ac yn y side netting. Mae hwnna'n briliant o gol. Mae'n cymryd y pwysau i ffwrdd. So, perfformiad gwych yn pawb heddiw. It's one of the weirdest games I've been involved in, if I'm honest. I don't think it's a 4-0 game at all. We've just had a quick look at all the stats and stuff like that. Stats don't matter. The only stat that matters is how many goals did you score, how many goals did they score. And I think ultimately we set up with a game plan tonight to cause them problems. We had 4 good opportunities in the first 10-15 minutes to put ourselves ahead. They changed shape to try and stop that happening. Their first opportunity on goal, we make a mistake and they score from it. Second, we try to get ourselves back into the game. The second goal is another mistake from us. So you're not going to win many games of football when you make 2 mistakes, of that magnitude. And then the second half we came out, we changed a few things around again to try and cause them problems. We had spells in possession, and then the 2 goals in the second half are an excellent free kick, obviously, by Dion Donahue, who's got that sort of level of quality, which we felt we should have had a free kick just before their free kick for what looked like a handball from the side. And then a penalty that's not a penalty. So, but there's a penalty against Flint most weeks, really, so we just get used to that now at this point. Fe ddechreuoch chi'n dda, ond dod o'n fatar yn enwedig yn yr hanner cynta na, o jyst bod Caernarfon wedi bod yn fwy clinigol a wedi cymryd i cyfleoedd? Ia, dyna'r peth yn Pêl-droed. Weithiau, tu fewn i'r 2 bocs ydy'r peth pwysica. Ac fel ti'n deud, nathon ni ddechrau'r gêm yn reit fywiog. Nathon ni achosi Caernarfon dipyn o broblemau ac creu chydig o chyfleon. Ac ar diwrnod arall, ella, fysa'r sgôr wedi bod yn gwahanol. Ond fel ti'n deud, Caernarfon yn cymryd eu gyfleon pan gathon nhw, ac mae hwnna'n newid y gêm yn y diwedd.